Welcome to vlogku Cita Dewi. Guys, hari ini saya berada di Seminyak. Ya, biasalah ya, kalau sudah menari di Seminyak, tentunya itu parkirnya jauh. Susah cari parkir. Seminyak. Hari ini saya ngevlog dan saya akan berbagi pengalaman saya yang sangat luar biasa beberapa minggu lalu. Oke, ini adalah acara wedding. Saya menggunakan kaca dan juga masker ya, atribut. Kenapa? Karena ada satu hal. Nanti akan saya paparkan. Ya, kita menuju ke lokasi terlebih dahulu. Ke lokasi syuting. Swastiastu. Halo, Mang, halo. Nggih. Terus tak terus? Nggih, terus, Mang, halo. Nggih, ngiring, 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 Mang, halo. Ayo, ayo. Mang, halo, dua. Mang, halo, dua. Nggih. Ngiring, Mang, halo. Ngiring. Ngiring, Mang, halo. Kija né, Mang, halo? Kija né? Oh, Seminyak, Seminyak. Seminyak. Oh, jam berapa berangkat? Jam berapa berangkat? Tadi jam 8.30. Ih, kamu udah bilang di sini. Sarapan lalu. Oh, lagi balik gitu. Oh, itu sarap. Ah, kumis. Kan di sini sarapan. Jadi kita menuju ke lokasi. Ini berapa bulan ini? Hah? Berapa bulan? Napi? Bukan tuh. Durung satu bulan. Tanggal 5 niki satu bulan. Suksma, Pak, nggih. Jobnya nggih. Malih nak nggih. Ada gantian. Hah? Batal nih kerjaan. Iya, katanya nak masesangi kéné, apa nak nggih? Bir koné. Saya kan sudah berusaha terus. Dauh kepung kalian nomor HP jak lain. Ya. Suksma. Ini ya makudana. Lu usah. Pertanyaan, Pak, tolong nu bisa. Tiang tuh digebuk kéné, digebuk apa adané, gebuk kekerasan dalam rumah tangga tiang. Nggih. Rencana tiang kan akan mengajukan ke pengadilan gitu. Nggih. Bapak mau berangkat nggih? Rahayu sekali loh. Mempromosikan SPI dulu. Oh gitu. Ingat pakai bajunya nih, Kang, eh? Ah, iya. Nggih, nggih. 4 hari manten. 4 hari manten nggih. Nggih. Dari tanggal berapa nih, Pak? Tanggal 7 sampai 10 lah, 11 sampai ampun. Pakai napi, boarding pass apa napi? Boarding lah. Boarding. Ini sih. Oh, niki, Mak. Oh, nggih, nggih. Oh, ya, ya, suksma, Pak, nggih. Pak Mang. Halo. Ya, rahayu nggih. Baju, baju. Baju. Itu baju SPI Bali, silakan order ya. Ya, di garis bawah ini hubungi nomor ini. Oke. Jam kuda, Pak Riki Adi jak Jam 8, 8. Ulian Pak sing lapis niki nggih, sagrep, Pak, nggih. Oh, nggih, rahayu, Pak, nggih. Masih sepan ada nak malu. Oh, nggih, nggih, rahayu, Pak. Aku demen itu anak itu. Itu. Aduh. Odi, berani gimana udah? Oke, semeton. Jadi ya, satu minggu ini saya mengalami ya pematangan diri. Artinya berdamai dengan keadaan ya. Jadi sebenarnya status saya galau itu karena saya habis ditabrak orang, semeton. Ya, sekarang sudah membaik dan saya akan mencoba untuk menghibur semeton sareng sami, tinggal masa pemulihan aja. Ini. Kalau ini saya laporkan kena kekerasan dalam rumah tangga. Yang nabrak siapa, yang rumah tangganya siapa? Kasihan bapaknya itu loh. Aduh, tahu. Coba bayangin, aduh. Emang. Guys, sudah selesai. Mih, serem banget loh, isi merah gini ya. Aduh, semoga cepat sembuh deh ini matanya aku nih. Jadi, kita sudah make upan. Serem banget ya kelihatannya. Mereka udah mau ready. Tuh, join aja banget ya. Ngeri banget liatnya lu. Kayak pakai kontak lens. Serem banget. Oke, saksikan keseruan kita ya. Mati siki, Pak. Nah. Cek, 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 cek. Yang Mbak Ome masih hilang kemenangan ini. Nah. Cek, cek. Ah, niki bener dumun niki, niki harus diangkat niki. Ah, niki. Satu, satu. Engkén, Pak. Engkén. Satu. Bau. Cek, kawan ya, lurung, lurung. Satu, satu. Kalau dia ingat, ngomong, ngomong. Sedeng ngajeng. Dulu, silakan. Ida dané sareng sami kari ngajeng. Ida dané nak héran nak mangka. Apa nih héran nih? Yé, gan pidan dija iraga ngigel di Seminyak tuh saya kan? Seminyak dia. Ada di situ tuh. Jauh, ya. Ada Pak Hotel tuh kan? Oh. Yén patuh undangané, yén kénkén tuh saya nawang tuh, nah ugan tuh kan cang nak nu gedé basahnya. Beling. Nu beling, no? Nu beling. Jadi berpikir ida dané belekat apa nu beling tuh kan gitu. Berpikir ya oke. Patut nih kan belekat saya di. Ada lo, ada lo. Nih pas melengking nih. Oh, tuh kan. Sing pas melengking ya dikecilin ya. Ah, cek, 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 cek. Iya, biar enak didengar dulu ya. Cek, ampun, Pak. Ampun. Oh. Nu keras nih. Hah? Nu keras, keras, keras. Yang kucit sih nggak ngomong kok keras. Yang ngomong celak deh kuping. Iya, jadi kadung jangan pakai dengkek, jadi ya, cek masalah, jadi. Ada ya? Apa di sisi bayi ya. Nggak nenek nu gedé basang bilah ida dané nak bawa pikir tuh. Iya, iya. Nenek tuh cek jani belekat nenek nak gitu ya, pas lagi di Seminyak gitu tuh. Aduh, saya nak berpikir. Aduh, nak punya nak era nu aling sekali beling tuh apa mokoh tuh gitu ya. Ya. Ada malu, Pak. Yang ngomong kéné anu eho, eho. Efeknya tuning nggih, pangnya jelas. Nah, nyanan yang menggending, wow, angkat malih. Nggih, mantap. Sibuk aja dia ya. Sibuk. Kayak sound system. Ya, ya, karena masih terganggu, kan kita butuh konsentrasi gitunya ya. Oh, karena nyamo sing semeton sing bani. Sing. Oke. Pokoknya semeton sebenarnya setiap pengantin bisa di. Oke, tuh berarti STI langganan di Seminyak gitu. Harus. Oh, nya jeung lah gaya di Seminyak langganan STI. Mudah-mudahan. STI. Bukannya ngundang STI, yadnya paripurna. Oke, tuh. Iya, ini pas ini gini ini ngundang STI paripurna. Oh, iya, iya. Madué opo putra. Lanang. Oke, tuh. Ulian STI sing ya, Mas. Senang ya. Kalau nawang li, pamang ulun nawang, depan sejarah kan macam biasa dini nawang. Pokoknya di Puri Seminyak dini nenek bengkong apa tawang Pak Totona. Wah, konen cak kena aja lemo nenek. Yang cak kena aja lemo nenek, kan yo kéné hidup cang. Ayo nen, Kak Marakon, ini nyesel mak ukuran ya. Kurang ada ya mau potong cang ini. Gara-gara iya nyai ya mula luwung. Iya. Beli wong cang menurunkan berat badan uli 54 ke nenek beberasa. Yo berat badan tuh nyai. Bungut nyai kurang. Seneng ketang cang angkat cang jak limo nutut. Pantes nih, ternyata lemo limo tadi besik kéné apa bungut nih. Cara nak sangkep. Pidan dugané meluasin mémén cang matakon nyén koné ngidih nasi jak cang. Ini yang koné tuh. Dadong cang jak dua, kak cang jak telu, pitung undak contohnya. Megarang, megarang. Do maro monto. Cang lekad jak kuda kadén numadi. Kuda. Atempek. Nyai, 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 nyai. Tempek. Dengan kawan. Ini kalau buat lu nih tempek sing sombong. Iya, sekali borang bo panak cang ané jani itu jak kuda kadén ngidih nasi cang héran. Megarang koné ya gitu. Megarang di swarga dot ngidang pangkuan ngidih nasi. Jak telu. Oh, nak oko kembar, nak oko kembar koné panak cang. Adi, adi cang saya bengong. Adi ya? Ini kenyataan ada yang lebih hebat nih. Iya. Cak banyak ngidih nasi nih. Nih kan saja-saja ngidih nih. Nah, ya nak meluas kan yén saja yén sing. Asal kok kéné, sira niki. Ya, anak lanang kita nak luh, oh, pidan lanang jadi luh. Aduh. Tapi yén pada acara kéné, cang demen, apa buin jani tanggal 1 Juni. 1 Juni. Jeg pas, pokoknya jeg pas. Hari Kesaktian. Hari Kesaktian Pancasila. Pancasila. Nah, jani, yén jani Hari Kesaktian Dwi Yasa. Dwi Yasa. Aja Indah né, Indah. Sing makaca, sing nah apa? Sing bisa maca, I Kadek Dwi Yasa dan Ni Made Indah Diana Saraswati. Pasti pas Saraswati lahirnya ya. Ini pertemuan yang sangat luar biasa. Dwi Yasa. Dwi Yasa. Dwi dua. Dua orang mayasa. Coba. Artinya, datanglah Saraswati. Saraswati. Saraswati adalah ilmu pengetahuan. Ya. Saraswati bersemeton dengan Saras 008. Ah, film tuh. Adi nyak kéto ya, adan pengantin luung I Kadek Dwi Yasa dan Diana Saraswati. Iya. Nyak aja luung. Nyak luung karena luung nih, misi ngundang STI, anak pertama laki. Apa? Laki. Dia ini ngatur gimana? Iya, sekarang laki-laki di ngelu bulané raga apa naurin mai. Oh, gitu. Nyai sing nawang planning, Nyai. Masa sangi dah ada datang. Oh, nyana telepon kok kan Pak Pandé. Ini takah kan nih, terus gitu kan ini dua jadi ngitung-ngitung iban nih di. Kalau boleh biasa gitu. Biasa gitu. Yang 3 bulanan anak laki-laki. Mesti upah STI. STI. Oh, begitu yang panak nak lo sing upah STI. Upah. Upah masih ya, pinaka bersyukur. Bersyukur. Nah, iya kan kayak gitu kan. Semenjak cang melahirkan ya, iya kan lah benar cuma doang kak coba nak pikir tanah. Ada. Lo nih suap melahirkan nih, lo benar ngerenguang kan? Benar. Padahal nak cang udah ngerenguang, yo. Oh. Coba pikir di mana nih? Tuh, termasuk suba ngerenguang tuh. Sing ada. Pisaga lén begitu melahirkan dia ngerenguang pisaga. Ini bahaya nih. Ah, apa maksud kita? Kunan pisaga ruangan. Mula yo kéto, no, ancu sing demen ngajak iya, cakal mulih sama orang. Mulih ini masih Pak, dene lo di anu lagi anu. Ayo mulih, mulih, mulih. Sama orang jak main sama ro. Enggak, ya? Cakal cuma ngoyong ame, kéto cang bang orang jak main tadi kéto cang sing kuat jak iya, kéto cang iya, Pak, biar ngurus panak rumah, kéto cang. Weh. Weh, dek, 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 sanggup. Ah, di depan Nyai kenyam-kenyam memehnya. Oh, sorry. Bo, mereka lewat leng anu angkut-angkut. Nih, paling nawang nah, cang kok anak satu-satunya wanita di keluarga nawang li. Cang kok paling sayang cuma paling nawang nawang li. Jadi Nah, masalahnya kéné ngelah panak luwuh-luwuh konyangan. Méméné bungut né kéné kaling panak nih. Coba apa? Tuh, dumian jumah kan ngubuh gula. Méméné. Oh. Sing ada ngongkong yang bedik. Aduh. Mepangan no. Panak cang kemul. Sorry, ada cerita. Pang sing percaya, mau jadi ke Pasir Legian. Lo kenapa ya? Oh. Mau main kayu di pasir. Mulai kene. Bias kene-kene. Li, awak sih ngomong gitu. Bapak cang liu ngelah timpal ini. Yén kanti neket di kuping bapak cang munyin li nenek nang. Rugi nyai timpal nak suba satuan kan bapak nyi uling pidan. Asal teko to yang tinggal. Nyai, nyai dini ada pembelaan. Ada udah cang itu. Bapak cang ada sing itu. Ya bapak cang yo, mara cang nganten kan sebenarnya mepangan dan yo. Ya sing ulian, ya sing ulian yo cang betul nah. Sing ngawang. Li, dokter tuh apa bingung nawang li. Dia kan takut-takut bani nawang ketika cang beli Bu Cita sira niki. Apa dokter takut-takut bani? Iya. Takut ya. Menangani. Sing takut-takut bani yo. Hah? Geli-geli jahan. Cek, telepon dia mulai mau. Mau ke depan.